जों काम खाय जानाय बरक जों खायाखै मा समा फैयाखै जों काम खाय जानाय तालकोरान तालनि तांसाल एबा 28 जुन 2021 नि सालमारिओ कक्सिल samong MGN Rega samong tangnai rokni उत्तर महारानीपुर एडिसी विलेज ऑफिस bai khobjak salni romui MGN Rega ni kowai chara kaina bagui bolong hokmani samong ongoi tongo afro Tipra Motha ni bachi eba dokchi hai borok rok phaiui samong khai tongnai borok rokno ADC ni hathayo samong ta khaidi wansarok ni hathayo se thangai samong khaidi ADC ni hathayo ta tongdi Biplab Kumar Dev ni aro thangai samong khaidi hin samani mangpili kasai phaikya yagolo MGN Rega samong tangnai rok samong maya karkha aro kaisa naithai klayo political bai political jesa phano ongthong kepal haino tong kosong tongnai tangui tegui chanai chini Tipra lokorokni kepalo no berman klaimani mangpili klayo phatar bui bai walai nok phaimani se nok sekerei engmani mangpili klayo bo phuru ba ADC vote ba ongoi sak bai sak sokrom laimani mangpili ba ADC ni bo phuru ba kakno noro khai ko Tipra Motha borok phaiui जों काम खाय थांमाने काम ta खाय दिननाय माना खाय फैलायो गारि bai ayang nomondoi to pha satris rong ni to bukha kayang nokrai jonta rong ni to buoi borok aro sungna butui khlaiui काम ta खायde norok sin ADC ni काम ta खायde hin sawo general ni wo thangai खायde hin sawo mansa jat to thani hin sawo ta ngai bong nomondoi ni borok no to bukha gari khoni khongtan to boi sungna butui tokti thailega tumni ani simi oro काम खायmani ani mom ani babuni jaga wang komai kwai kai mani जों खाय ko se rega खायनाय खायमानि ओंखाय को Tipra Motha ni borok phaiui mane jono काम off खाय दिखा ओंखाय काम off खाय खायमानि pore bo borok jono hino ADC area awta tongdi general area thang tongui di mane wansarong nar thang काम खाय di atirok ni borok jono hino ngate bo mane buk sitra sawo tamkai Biplab Dev ni ar thang tongui di sai tongui ni noro wansar bai tongnai ro wansar bai thang tongui di oro ADC area काम ta खाय di oro tap tongni na atirok ni jono bank khlai ta bro gate me जों ताइको काम मा खाया जों काम खाय जानाय बरक जों खायाखै मा समा फैयाखै जों काम खाय जानाय जों आबन बागनि को ताबुक जों अब कुसु लेभेल नि बरक न सावो माने बरक फायै जों नायफिनां कुन माने संसुदन करि फायनां कुन जों काम खाय जानानि ए आबनो आं जों ला करि बरक